ນະ ກໍໄດ້ຊິໄດ້ເຄື່ອນຍ້າຍສະຣີລະສັງຂານ ຫຼືວ່າສົ່ງສະການ ກຳລັງຊິເຄື່ອນຍ້າຍສົບ. ວາລະຂອງຄົນເຮົາ ມີເກີດ ມີແກ່ ມີເຈັບ ມີຕາຍ ເປັນທຳມະດາ. ມື້ນີ້ກໍໄດ້ມາສົ່ງສະການອີກຮອບໜຶ່ງ. ຢູ່ທີ່ບ້ານໂຄກະລໍ ເມືອງຊະນະຄາມ. ຫຼວງພີ່ພໍ້ໜ້າຕະຫຼອດເນາະ ຫຼວງພີ່ ງານໃດກໍດີ. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Sabbe sattā maranti ca, mariṃsu ca marissāmi, natthi me ettha saṃsayo. ນີ້ລະ ຊີວິດຂອງຄົນເຮົາ ວາລະສຸດທ້າຍ ເກີດ ແກ່ ເຈັບ ຕາຍ ໄປແຕ່ຕົວ.